Hey, sathi khan, video ekta banai ase ghor pra. Etu ami khan sob manu Christmas manai ase, 24 night ase. Sob manu Isor la naam lobo, kali prarthana kuribo. Etu tu bishi bhal kotha. Ami West Karbi Anglong la kotha koi ase. West Karbi Anglong te kiman jhamela ase, PGR loi kena. Aro specially tate Bihari community manu khan bishi dukh pai ase. Tate Bihari community te etu Karbi para protest kuri kena land issue ase de, mane jaga loi lua la kotha, jaga loi loi ase, bahar para ahi kena land encroach kuri ase ena koise. To kunba Bihar manu para koi ase, takhan para bikri kore, ami khan ahi kena boise, iman sal hoise, etia ahi kena kiba hoise to Bihari manu, Karbi manu khan para protest kuri kena rati te jai kena dukan sukan jolai dise, ghor khan jolai dise. Video khan sabo, etu tu misa kotha bi nohoi, hosa ase. Ami kun ke bi support kora nai, hoile bi moi sai kena dukh lagi kena awaz uthala ase. Ami la awaz para ki hobo, hoile bi awaz uthabo lage. Bishi dukh lagi kena video banai ase. Bishi manu Christmas celebration kuri ase. At that time, at the main time, manu bishi manu ghor te na ghumai kena rasta te ghumai ase. Especially maiki khan karne, bacha karne, thanda time te. Bihari hobi, Hindu hobi, Muslim hobi, Christian hobi, ki ki hoile bi human ase. Sabse important to moikhan jat dharam nasai kena age insan sabo lage. Ami khan bishi manu bhabna kore Muslim khan ke khedai ase, kunba manu. Ai, iman bhal hoise, khedai dibi Bangladesh. Hoile bi actually Bangladeshi bi nohoi, bishi manu khan ke khedai dise, uthai dise, evict kuri dise. Sal, 100 sal pra thaki ase. Government pra etu land te government election age te ration card di ase, ration di ase, school lagai dise, light khan di ase. Illegal settler ase, hoile bi sob di kena, pisote sal sal, 50 sal, 100 sal pisote koi ase, etu illegal jaga ase, etu tu uthai dibi, aru ekta government ahi kena. Manu public khan he dukh pai ase ultimately. To moi kobole mon thaka to, ami khan etu karne leader bhal para choice kuribo lage. Aru morom para etu jat dharam na ani kena human ke sabo lage. Ami khan protest kuri kena manu la ghor jolai dia, aru dukan jolai dia, bishi morom lagi ase sai kena na. Ki ki hoile bi, ki ki hoile bi, sabse important to government la galti ase. Government khan jani ase enika jhamela olabole ase. Takhan etu vote bank karone manu khan ke ena kuribo, election time te kobo, ami khan para apni khan vote di kena jitai dibi, apni khan sob ke land patta di dibo. Hindustan ase, Hindu manu kot kot hoile bi safe ase, ena kobo. Etia sabi Hindu manu he dukh pai ase. Etu sob government la chal ase. Aru government to kun la bi nohoi. Politics jitise, Hindu, Muslim, Christian harise de. Humanity harise, politics jitise, etu janna thaki. West Karbi Anglong etu same ase. Karbi khan bi dukh pai ase. Etia Bihari manu khan bi dukh pai ase. Ha, etia Bihari manu khan protest kuri ase. Ha, Karbi khan ke maribo koi ase. To etia jhamela hobole ase, kunba jaga te Karbi khan paise koile maribo, enika kurina jhamela hobole ase. Etia Bihari manu para koa to Karbi khan ghor jola time te samne para ghor jolai ase, police khan ki kuri ase? Police khan eku kora nai, police khan samne te thakise koise. To moi bi etu bhabna to hosa ase to. India second largest police force ase, enika hona moikhan hune, pora bi porise, hoile bi manu khan morai de, jinda jolai de, ghor jolai de, etu khan police khan ki kuri thake moi bi najane. Hoi, police khan bi nijor nijor jaga, nijor nijor kam to thakibo, kori ase, nakora enika bi nohoi. Hoile bi ekjon ekjon la ghor aru dukan jolai kena ki labh hobo? Moikhan kitiaba human ase, saitan hoi jai. Etu karne moi appeal kurna bi ki hobo, ami ekdam dukh pai kena video bana la ase. Morom para ekjon ekjon la galti hoise koile to morom para shanti para thaki kena moikhan la ghor bari na jalaile bhal. Ki ki hoile bi shanti para loi jaile bhal. Itui appeal ekta ase. West Karbi Anglong te jintu hua ase, itu to ekdam mane dukh la kahani ekta ase. Itu to ekdam enika manu mora la bi khobor pai ase. Ekta manu ke jinda, ekta manu juli jaise enia bi khobor pai ase. Kun la galti ase, ki ase, itu to nai. Hoile moi etia sa time te to manu la ghor aru dukan la saman khan uthai kena phelai dia, jolai dia, itu to ya manu khan lifetime ekta ghor banabole life jai jai, itu jolai dia to ekdam dangor kiba ase. Tuliram tate la CM la ghor bana jalai dia to eku nohoi to, tai la 10ta 15ta ghor thakibo, tai to politician ase, poisai poisa ase, tai la.